Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia kan rel colh ko lai i a dir kho paoh dir usih law thla ka cam dih hnuah kan ṭhu te lai. Tuzing ah rianṭi ka duhmi cu pakhatnak ah Joshua a ngan pakhat a hme pakhat in paruk tiang si lai. Bawipa sal Moses thih hnuah Moses rianṭuantu Joshua Nun fapa cu Bawipa nih a thawh i a chawnh i, Ka sal Moses cu a thi cang. Cucaah nangmah le hi mi vialte hna hi tho law, tho u law, hi Jordan tiva hi tan u law, anmah Israel mi ka pek laimi ram chungah cun lut tuah u. Nan keza nih a lamh laimi hmun paoh cu Moses sinah ka rak khamh, kamh ban bangin nanmah kan pek cang hna. Ramlak le Lebanon tlang in tiva ngan Euphrates tiang Hit mi ram vialte nitlak lei ah rili ngan tiang nan ram a si lai. Na nun chung vialte ahohmanh na hmaiah a dir khomi an um lai lo. Moses sinah ka um bang khan nangmah sin zongah ka um lai. Kaan deuh lai lo i kaan hlaw fawn lai lo. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tuah, zeitintiah an pupa hna sinah pek awk in chiat ka rak serh cangmi ram hi hi mi hna hi na coter hna lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian, na dawtnak le na velngeihnak a lianngan caah na bianung zong na kan pek i nifate in zarh fate in cawnpiaknak zongah na kan hman i Thiang Thlarau hmangin na kan nunpiak ca zongah kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Nihin ah kan relmi kong zong hi nangmah kut thiang ah kan ap i nangmah nih khuaruahhar in rian van ṭuan ṭhan law theitu, ngaitu, chimtu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a chuahpitu ah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. A pahnihnak ka van i thimmi kha cu kan chim pah in kan rel ṭhan te lai. Moses biatak te i Moses hruainak in Israel mi hna an cawlcanghnak kha Exodus chungah tampi kan hmuh i Exodus kha a ngan pakul tiang series deuh in kei cu ka chim. A ngaimi nih cun nan theih pah ko lai. Cun nan philhmi zong cu a tampi lai ti cu a fiang. Pathian a ṭhatnak cu record ah kan chiah dih caah khan nan thinlung ah a rak chuah caan ah va ngai ṭhan te law ti zong kha Bawipa min in forh kan duh ngai hna. Thawngṭha kan chimmi, sii kan cawnmi thil tete hi nanmah nih follow up nan van tuah pah lo ahcun kan chimmi lawng hi nan i rinh kho lai lo a fiang. Cun cun hleice deuh i kan va chimmi nan i chingchiahmi pakhat pahnih dah ti lo cu a dihlak khi a hmanthlak khi nan tlaih khawh lo caan kan tlaih khawh lo caan a tampi. Kha caah khan follow up tuah hi a biapi tuk. Nihin chun ah nihin chun in Bawipa hna tlak ahcun series pali panga hrawng Joshua ram kong hi chim kai tim i cu zong cu Exodus phun in khan na kal tak sawhsawh ahcun na philh cang na philh ko lai. Ka chim tikah khin tlawmpal te cu nai chingchiah lai nain a thaizing inn phanh hlan hrawng maw a thaizing hrawng ahcun a lo ṭhan lengmang ko lai. Le kan Khrihfabu ah hin vei ah nan tampi lai nain thawngṭha kan chimmi tete a ngai a ngai thiammi zong hi nan um ve. Le tahchunhnak ah ka van chim lai cucu anmah lawng kha an thiam tinak khi si lo dawh. Pahnih. Anmah zong nih an ka chimh tawnmi cu Suikuk pa le Pu, De, Pu, Pu Daniel Sakhong hi an si. Khi 2003, 4, 5 hrawng hrang i ka chimmi zong khi an i chingchiah ngai. Le a dihlak an i chingchiah lo hmanh ah khin tlawmpal tete cu an rak chingchiah le Pu De hna nih cun kha lio hrawng in na chimmi kha van nolh ṭhan law ṭha lai e ti zong ah khin a ti tawn i kha bantuk tete in a rak i chingchiahmi zong cun um ve. Le a ṭha ngai tiah ka ruat. Cun kan zoh hna ah hin ai ṭial ai ṭialmi nan um lo. Sermon kan chimmi i ṭial hi a hlawk taktak. Kei zong ka pastor hawi nih an chimmi thawngṭha an chimmi paoh hi kai ṭial. An i thimmi Bible caang tal khi kai chingchiah i ka va rel ṭhan. Kha tikah khan an van chimmi kha ka nun ah a hung lang ṭhan i aw tihi kan rak relmi le tihi ummi hi tihin an chim tikah hin hihi pei kai hlawk hi timi kha tampi a um ve. Le kha caah khan thawngṭha kan chimmi Bible kan cawnmi hi bantuk tete hi serious tein ruat peng u ti kha sawm kan duh ko hna. Hi kong ah hin kan serious lo ahcun thlarau lei kan ṭhan ning hi a der ngai lai. Olnak kan chim ahcun Pathian bia na ṭhan lo ahcun na ṭhan ning hi ai palhmi zong si men lai, a ping a pang zong ol tuk in na su kho men, cun cun Pathian duh ning zong kha kan kan nganh kho men. Zeicahtiah cun pastor hna nih study kan tuah ve tikah khin kan i fiang chin lengmang. Khrihfa upa hna nih study an tuah tikah an i fiang chin lengmang. Zumtu hna nih study an tuah deuhdeuh tikah zumtu a study tuah deuhdeuh mi paoh nih an fiang chin lengmang. Le cucaah cun kan chim kan relmi tete hi a tling lomi zong tampi lai nain Pathian bia a muru te kan khennak te cu a si lai ti hi a ka zumhter ngai. Zeicah keimah hrimhrim zong a ka khenter, a ka pemhter, a ka ṭhawnter, a ka, a ka cawm caah hin a thei ngaitu dihlak zong hi an cawmnak hna, a kan cawmnak Thiang Thlarau rawl cu a si ko, Pathian bia a si hrimhrim ko timi te hi nan theih ciami forh le nolh ṭhan kan duh hna. Kum thong hnih le kum 22 na kalnak ah hin Pathian bia na ṭhan ve ding hi a biapi tuk. Pathian bia i na ṭhan deuhdeuh kha a biapi tuk. Pathian bia na ei deuhdeuh kha a biapi tuk. Pathian bia nai ciah deuhdeuh kha a biapi tuk. Thil dang na hlawtmi zong tampi lai, thil dang na rak uar kelmi, na kaltakmi zong tampi lai nain kaltak awk a ṭha lomi cu Pathian bia hi si. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Pathian bia nai ciah deuhdeuh, kai ciah deuhdeuh hrimhrim lai timi thla na cam peng, ka cam peng hi a biapi tuk. Khakha kan muru a rak si. Kha cucu siaherhnak he kum thar ah cah kan duhmi hna si. 2022 na kalnak ah zei bantuk thil kan ton lai kan thei lo. Thil tampi kan ton ko lai. 2021 January ni khat kan thlacam kha van, van, nan van thei ti maw? Nai seh chihmi kha nan thei ti maw? Sinain kan ruah lo ning in thil tam tuk a um. Kan miphun kong ah siseh, kan Khrihfabu kong ah siseh, nangmah pumpak zong kha van i zoh hmanh, thlalang van i bih law, cun a ṭhut hna na ṭhut huam i na ṭhut caan na neih ahcun ca van ṭial hmanh. 21 January i kai seh chihmi kha zeidah ka tlolh, zeidah ka tlolh lo timi kha van i van ṭial ṭhan hmanh na, na fiang tuk lai. 22 zong hi sehchihnak kan nei lai. Sinain kan cah duhmi hna cu a nungmi Pathian bia maw daithlang lai ci. Thil dang na sehchihmi kha na tlamtlinhmi um lai, tlamtlinh lomi um lai nain Pathian bia nai sehchih ahcun nai hlawk hrimhrim lai. Hallelujah. Zeicah a nungmi Pathian bia si caah hin amah hrimhrim nih pei ṭuanvo lak cu. Khate kha nihin ah hin kan i sehchihnak siseh ti kha van in forh hna ka duhmi si. Kha nih hin Ruahṭi awk ka duhmi cu Moses ram kong kan cawn cang. Exodus kong kan cawn. Nihin thok in hin kei ka sermon cu kan caan kan neih chung Joshua ram kong kan cawng lai. Le hi thil hi Bible cahlun chungah tampi a ṭialmi si kha a ṭialmi dirhmun in khan nangmah le keimah nih zeitindah kan i lak lai timi te hi a rak biapi tuk. Israel mi hna Pathian nih a hruai hna i Pathian nih lam a hmuhsak hna i a kalpi hna i nihin ni tiang zong hi miphun pakhat in an dir i Tuna kan pastor nih a kan cawnpiak bantukin sihmanhsehlaw kan nih Khrihfa mi nih teh cu a tuanbia Pathian nih a cawnpiak mi hna chungin cun zeiti tein dah kan i lak ve lai ti cu a rak biapi taktak. Zeicah? Tling deuh tein amah Pathian nih a kan tuahpiak caah a si. Hallelujah. Aho in dah a tuah? A fapa Jesuh Khrih in a kan tuahpiak i Israel mi hna nih kum tam tuk i an rak hruaimi, an rak tuahmi, an rak temmi, an rak tuahmi, an ṭuanmi vialte kha Fapa Jesuh Khrih in tling tein a kan tuahpiak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih hmangin Jesuh Khrih zumhnak thawngin nihin ah a nungmi nangmah le keimah nih cun kha Israel mi hna a tuahpiakmi hna chungin Pathian nih a fapa in tling chin lengmang i a kan tuahpiakmi kan nun hi zeidah a lawh timi te kha kan ruah hau. Cu kan ruah khawhnak le zeitindah kan cawlcangh lai timi kan fian khawhnak ah khin Israel mi hna an nun ah Pathian a rak i phuan ning kha a kan cawnpiaktu ṭhan lengmang si. Ti tein dawh an rak nun cu cun Jesuh fale hna cu tihin dawh nan nun ve lai cu timi a kan cawnpiaktu ah khan a cang lengmang. Le cucaah cun tuchun ah hin ram hnih kong chim ka duh i ram khatnak ram thum te ko sih. Ram thum ka ti tikah hin a caancaan ahcun ram thumnak hi kan philh tawn i cucu zeidah si ti ahcun a ram khatnak a ram khatnak sorry a ram khatnak kan philh tawn cucu Egypt saltannak kha a si. Kum 430 chung sal an tannak ram kha voi tampi kan philh sual tawn. Sinain cu chungah cun a tangmi kan um ṭheo tawn. Kan Khrihfabu zong hi zoh tikah hin cu chungah cun a tangmi kan um sual lo ding hi a biapi tuk ti kha kan thlacamnak zong a si, kan i zuamnak zong a si, Bawipa sin i kan hal pengnak zong a si. Egypt sal chung i a tangmi kan um peng rih dingmi kha ṭihnung tukmi si. A ram hnihnak tu cu Moses ram kan ti. Moses ram i chuahnak, Moses ram i kan hung chuahnak, a kan chuahpinak kong kha si. Ram thumnak tu cu Joshua ram ah zumhnak in kar kan hlannak kong kha si. Cuti cu nihin ah hin van ruah kan duhmi si. Pakhatnak Moses ram kan zoh tikah Moses ram kong kan zoh tikah Illinois i tuanbia pakhat an ṭialmi te ka thinlung ah chuak ngai. Illinois peng ah hin a khua cu ka chim ti lo. Illinois peng ah hin lettama thiam ngaimi pakhat a um. Lettama thiam ngaimi a um i cu pa nih cun tilawng tete khi a ser ti si. Tilawng a ser i pakhat a sermi cu ai dawh ngai. Ai dawh ngai. A nganpi va sernak ding i zei kan ti lai pungtu mu blueprint kan timi te a sermi te khi si. Blueprint dawh ngai tein a ser i cu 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 blueprint cu a catlap lawng ah si loin kha a catlap i a suaimi te kha thing le vei tein hme nawn tein khin a cawtu duh hna a vei duh hna nih an lungluhnak ding ah khin dawh tein a suai. Le zan khat cu fanchiat ah an fir piak cu khakha hi kai a suaimi kha an fir piak cu a inn an bo an fir piak le an lo diam in mifir nih an i kalpi. A lungrawk tuk, a ngaihchia tuk. Ah, ahodah cucu a fir hnga? Hi tluk i caan dih bak i ka tuahmi, ka sermi te hi zeitindah cucu celngel cu an fir hnga ti. Lungrawk ngai in nikhat cu ai chok le Kal le zeidah a va hmuh ti ahcun thilri pawnnak pawn shop timi khi thilri pawnnak dawr khi a va hmuh cu. Cu dawr chungah cun a va lut le cu dawr chungah a va luh i a va vei ahcun a va hmuhmi cu a thil an firmi te kha rak si cu. A thil an firmi te kha rak si le kha dawr a neitu pa kha a va hal le keimah ta ko si cu ti. A mi nih pei ka hin an rak chiah cang cu zuar ding ah ti. A si ahcun ti keimah ta tin cun lak awk ṭha ti lo. Cucaah cun kan cawk ṭhan lai ti. Zeizat thlen a hau ti dollar fang khat ti cu dollar fang khat ti le dollar fang khat cu liklak ai chuah le cu pungtu a tuahmi te tilawng te cu a cawk ṭhan. A uar tukmi a thiamnak dihlak i a rak tuahmi si caah khan si lo mei ai pom le ti a ṭialtu pa nih ṭialmi a mu ai pom le ti a chimmi cu hi si ti. Kan ser i maw ti lawng te kan ser kan ser i mi nih an in fir i kan thlau cang tiah ka ruah i kan hmuh ṭhan i cawk ṭhan i voi hnih bakin keimah ta na si e a ti ti. Voi hnih bakin keimah ta na si e a ti ti. Pathian nih hin a kan ser i a karlak ah an kan fir le kan le hong kan kawl le a fapa Jesuh in a kan cawk ṭhan. Hallelujah. A kan pommi dakaw kan ser kan ser hna i ka muisam keng in kan ser hna i hmanhsehlaw an in fir hna i mifir kut ah sau tuk nan um i hmanhsehlaw kan kawl ṭhan hna i a man in kan cawk ṭhan hna. Atu cu keimah ta nan si. Voi hnih hnih bakin keimah ta nan si cang e kan ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa sinah kan kut beng to si lunglawmhnak ah. Egypt sal ah kum 400 le kum 30 a ummi hna kha David Pathian nih a hung kawl hna cu. Abraham sin i bia a kammi kha a philh lo. Isaac sin i bia a kammi kha a philh lo. Jacob sin i bia a kammi kha a philh lo. Joseph te pawl a rak hmannak hna vialte kha a philh lo. Kum 400 le kum 30 sal ah an tang i miṭhalo hna nih an tlaih hna i misual hna nih an tlaih hna i siangpahrang ṭhalo kut ah an tla i fak ngai hrum ai ngai in an nunnak an hman lio ah Zawet nih a rak hmuh hna i Zawet Pathian nih a rak hmuh hna i a rak chuah hna. Kum 40, kum 50 chung an nunnak a chuahpimi hna zoh tikah hin anmah Israel lei kap in an tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Chuak u ti zongah a chuak ceumi zamnak zong an thei lo i lam hmuhsaktu hna cu zawi ṭhiamṭhiam. Lam lam sau deuh in seh ka kalpi hna ti i a hruaitu hna zong amah ṭhiamṭhiam. Chun ah siseh, zan ah siseh, a phunphun in a hruaitu hna amah ṭhiamṭhiam. Rili kam ah an i, an i tar i an awlokchong tuk i minung i an hei tuak khawhmi cu an sal ah hin tla ko sih. An hruaitu pa Moses kha an hei mawhchiat i hihi kan ti ṭheo lo maw? Kan thi dih ko lai cu te. Zia an sal ah khan kan um ko lo. Thisa rawn ah hin thi ding ah hin maw na kan chuahpi tiah an au khawh ceumi khi a si. Cu lio ahcun rili sen bak kha dakaw a cheu piak hna cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lam lam a pit dih. Hnulei in hei zoh i Pharaoh le a ralkap. Hmailei in zoh tikah rili sen. Sinain David a lak piak hna i David nih ṭuanvo a lak i dakaw cu rili sen cu a cheu le a ca kha va rel hmanh u lei ro te ah an kal e ti. Hallelujah. A kum kum tam tuk in rili nih a nenhmi vulei hmanh kha dakaw zan khat ah a roter dih le a rili a cheu lawng si loin Cetlak in kal ahcun an re thei tuk lai ti kha a ruah cu a fiang ko. Cucaah cun lei ro te ah ter hna cu Bawipa min thangṭhat siseh. Tlawmpal cu an van i lawm ve kha si lo mei. Judah mi an van i lawm le Miriam ho in hehchet te an hung la mi si lo mei. Asinain tikha cer an phan ciammam i an i lawmhnak cu a lo dih. Kan thi dih lai ti an thinphannak lawng kha tang. Sihmanhsehlaw tikha zong kha tithlum ah a serpiak hna. An rawl a ṭam tuk le zei tuah hna? Mimte bak a thlak hna. Mana zong a thlak hna. Bawipa menu hi zeitluk in dak a va thawt hnga ka ti. Kum 40 chung bak an ṭhuat ve i ve a phunzai mi an tlawm te kha aw si lo mei. Kan chim lengmang ṭheo voksa hi zarhkhat chung bak zingzan in ṭhua usih law a kan simh tuk lai ning hi vok, voksa zarhkhat a ṭhua kho ding hi kan um lai ti ka zum lo. Annih cu mimte le mana kha kum 40 bak an ṭhuat le nikhat voi thum ei cin ṭhuah hna seh law tuak hmanh u zingka chun zanlei kum 40 van tuak hmanh u ka fale pawl van tuak te u voi zat dah na ei hnga kha vialte kha Bawipa menu si caah hin a simh hna hlei hna lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An ti hal tuk le zeitiang dah tuah piak hna. Lung kha tuk ho Moses na ṭhiangṭhun kan va tu phot a ti le a tuk phot le ṭhiangṭhun nih lung tuk timi cu ṭhiangṭhun kha a kiak lai i a man lai ti cu a fiang cu aw. Sihmanhsehlaw Moses nih a tuk ve tikah zeidah chuak? A ṭhiangṭhun zong a rawk lo, a rawk ti kan thei lo si lo maw? A lung tu kha kuai le lung cung tu in ti chuak ti kha fiang tein kan hmuh cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nawlbia tor in Sinai tlang a pek hna. Tihin nan nung lai, tihin nan nung lai, tihin nan nung lai, tihin nan ṭhu nan dir lai ti. Kan hnulei kum thong hnih lio hrawnghrang i kum thong thum kum thong li lio hrawng i khatluk i nawl bia ṭha kha khuaruahhar pei si cu. Kannih nih hin voi tampi cu hi kum zabu pakul hrawng 21 mit hrawng kan hei cuanh tikah hin a tling lo e cu e kha tiah a timi kan va um tawn a si lo. Kan hnulei kum thong li lio ah khan rak ṭhu dir ve law rak ṭhu dir ve si law khat tluk i a sangmi nawlbia kha kan hmu hlei lai lo. Kan upat tuk ding si. Kanmah zong nih kan chuah kho hlei lai lo. Kha tluk i nawlbia ṭhami kha Pathian nih a pek hna. Moses ram ah hin Pathian nih hin a tuah piak dih hna le cucu an i lawmh bikmi an phunzai pah zong in Bawipa sinah an chim lengmang mi cu khakhate kha si. Moses ram ah biatak tein an tonmi cu Pathian nih a tuahpiakmi hna kha si. Nina nangmah le keimah zong hi Pathian nih a Fapa Jesuh in a kan tuahpiakmi pakhatnak cu sal i a tangmi vialte luatnak ding lam a kan sialpiak i kan Bawipa Jesuh Khrih in a kan sialpiakmi kha khuaruahhar thil lianngan a kan tuahpiakmi cu si. A min thangṭhat in um ko seh. Hihi kan zumhnak hram a si le a hram lawng na kan kirpi te nan ti men lai. A hram hi na theih cikcek le ka theih cikcek le kan nunpi cikcek a herh zungzalnak cu thlarau ram ah cun kha si. Thlarau ram ah phiatlan um lo. Thlarau ram ah sawtkhat timi um lo. Thlarau ram ah cun lamphawk timi um lo. Huamsam tein a kan tuahpiak i cu tuahpiaknak cu huamsam tein kan zulhmi kha a kan duhpiakmi cu si. Fapa Jesuh Khrih na kan tuahpiak tikah hin khuaruahhar si. Theology holh in cun justification an ti i thiam cohnak ti khi si. Thiam a kan coh. Fapa Jesuh Khrih khin a kan chuahpiak. Fapa Jesuh Khrih na kan nunpiak. Fapa Jesuh Khrih na kan thihpiak. Fapa Jesuh Khrih na kan thawhpiak. Nawlbia ṭhaṭha a kan pek. Tlangcung cawnpiaknak hna khi va zoh hmanh u. Matthai ngan panga paruk pasarih va zoh hmanh. Zeitluk in dah an rak ṭhat. Khi vialte a kan pek. Nai tel maw kai tel maw kan i tel lo. Kan bawm kho maw kan bawm kho lo. Israel mi nan rak bawm kho ve maw an bawm kho lo. Annih cu ṭihphannak lawng pei rak si ko cu an tuah khawhmi ceu cu. An tikha kha tithlum i tlanter dingah khan an i tel maw tel hlah. Rili sen kha a cheunak dingah khan an i tel maw tel hlah. A cet tukmi rili ṭuang kha roter dingah khan an i tel maw tel hlah. Cu bantuk te cun nang le kei zong hi Jesuh Khrih in Pathian nih a kan tuahpiakmi hin kan i tel lo. Pakhat kan i tel lo. Kan i tel lo. Cucaah cun hi hi kan i tel lo ruangah hin maw biapi lo tuk ah chia citcit lai ci. Thlarau lei kan der tawnnak cu Pathian a fapa a kan tuahpiakmi ah kan fian tawn lo caah a si. Aman minung kan sining in cun aman tam deuh paoh hi man tam deuh paoh hi sullam nei ah kan ruah. Cu aman lak hmanh ahcun midang nih an kan tuahpiakmi si lo kanmah te nih kan van tuahmi ah hin sullam nei ngai ah kan ruah. Na tuahmi ka tuahmi hmanh ah hin fangkhat man na cawkmi le fanghra man na cawkmi ah khan fanghra man kha biapi deuh na chiah lai. Fanghra man nakin fangkul man na cawkmi kha biapi deuh na chiah lai. Fangkul nakin zakhat man na cawkmi kha biapi deuh na chiah hrimhrim lai. Zakhat nakin thongkhat na pekmi cu biapi tuk ah na chiah lai. Tingkhat na pekmi hrimhrim cu a mak tuk cang lai. Na ruat peng lai, na ruat peng lai. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih in a kan tuahpiakmi million in cawk khawhmi phun a rak si lo. Zeihmanh nih cawk khawh lomi khuaruahhar thil a si. Cucu dakaw nangmah le keimah a kan hrawmmi cu si cu. Hallelujah. Cun Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi hi nangmah tuahmi si lo caah maw biate ah chia cicit lai ci. Biapi cemmi si. Na phaisa na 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 angkizal na chuah i na phaisa bawm na chuah i tingkhat na pekmi biapi tuk in na chiah bantuk cu nak a let tam tuk in a lian nganmi Pathian nih a fapa i a kan tuahpiakmi hi biapi taktak ah kan chiah ding si. Zei ruangah? Zungzal nunnak kan hmuhnak ding cu cu lam lawng cu si. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Jesuh Khrih i a kan tuahpiakmi thil hi vawlei ca lawng ah hin siseh law van chia bik cu kanmah kan si lai ti Paul nih. Sihmanhsehlaw biatak cu hi si ti a thimi hmanh kha amah zum bu in thi ahcun an tho ṭhan lai e ti. Hallelujah. Zungzal nunnak an hmu lai. Zeicah? Thawhṭhannak le nunnak cu keimah ka si ti. Khatluk i a mak tukmi Jesuh Khrih. Khuaruahhar in Pathian nih a Fapa na kan tuahpiakmi thil lian ngan kha nangmah le keimah caah a si. Kai tel lo pat tiah maw biate ah chia cicit lai ci. A kan dawt tuk ruangah a rak si. Zeidah si? Hi kan pei ṭial cu Efesa ngan pahnih hme pariat ah nannih cu vel aan ngeih hna caah aan khamh hna i a ti. Khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo. Van ka zul ta. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo. Na pawngkam kha van chim ta hna zaangfahnak in. Khamhnak kan hmuhmi hi kanmah tuahnak thawng si lo. Pathian laksawng a si ti. Hallelujah. Khamhnak cu Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Ah, ka tel ve tiin maw i porhlaw lai ci a ti. Kai tel ve ta ko. Bawipa kan bawmh ve kha te. Jesuh Khrih rian na ṭuan lio khan kan bawmh ve kha te te maw? I porhlawt cicet lai u ci a ti. Zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Bawipa nih a bia kan fianter ko seh. Israel mi bantuk te kha kan si. Moses ram i ummi vialte bantuk te kha kan si. Pathian nih a fapa in khuaruahhar thil a kan tuahpiak. Rom ngan panga hme pariat. Cu lio cun zei bantuk dah kan rak si kha? Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt ti kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah thi. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nang le kei cu misual, sual nen cawk ah ai bualmi kan si lio ah Jesuh Khrih cu kan caah thi. Hung kan thi piak ko kan ti caah ma thi a si lo. A man in kan pek caah ma thi si lo. Kan sawm caah ma si thi si lo. Khrihfabu nih he chat tiah kan dihlak in kan sawm caah ma si a si lo. Kannih cu sual nen cawk ah kan um i kanmah le kanmah hmanh kha hehchat tiah kan i sual lio ah khan zeitluk in dah a kan vel ngeih i a kan dawt ti kha Pathian nih a langhter i cucu a fapa kan ca i thihternak hi si ee. Rili sen a cheu lio i an i tel lo bantuk te kha kan si ve. Tikha tithlum i a ser lio i kan i tel lo an i tel lo bantuk te kha kan si ve. Lungpi cung i ti a chuahter lio i kan i tel an i tel lo bantuk te kha kan si ve. Thesarawn ah mana le changreu i a cawm lio hna bantuk khan nangmah le keimah hi zeihmanh rawl ṭuan awk zong kan nei lo, rawl chuah khawhnak ding zong kan nei lo, i cawm khawhnak ding zong kan neih lo lio ah zeizong te a ka rak kan tuahpiaktu cu kan Pathian a si. A fapa Jesuh hmangin kan hmuhmi a si. Cu ram ah cun Moses le Israel mi hna an tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw Joshua ram tu cu a rak i dang. Moses ram ah tang ding kha Bawipa nih a siang hna lo. Moses ram i takha i cawm thor i va cawm ding sawhsawh kha a siang hna lo. Hmanhsehlaw a kamhmi hna ram phanh ding kha a timhpiakmi hna si. Hallelujah. Cucaah cun Joshua ram ah kal u ti hna. Joshua ram tu ahcun ai dang colh. Zeidah ai dan? Tlangbawi pawl nih Pathian nawlbia biakam kuang an i zonh tikah Jordan tiva kha tilianh lio a si e ti. Tilianh lio bak a si ti. Cu tilianh lio pi ahcun nan kal lai nan tan lai ti ko hna. An va phan le evangelist pakhat nih a chimmi a thiam tuk ka timi cu Jordan tiva kam i an dir lio zong ah khan tha thir pah ti a va hmumi ko kha lo la mu an tha thir pah ti zeicahtiah cun rili sen bantuk si ti lo ti cu. Oh, rili sen cu ai cheu cang le ai cheu mi kha an hmuh le an zuan hnawh colh ti ani Jordan tiva cu an a kam te an hung phanh zong ah khan a lianh ning kha ti awk ṭhalo ti. Bible ca zong nih chim cu a tikam kha a khat dih ti ti kha an ke tlangbawi pawl nih an ke an van hlan tiang ah khan ti a cat lo. Sihmanhsehlaw an ke ti an tong le cangka khan an ke tong le cangka khan Jordan tiva cu a cat colh ee. Hallelujah. Joshua ram ah cun nangmah le keimah kar hlan kha a hau. Kar an hlan an hlan rualrual in ai kan pi kan pu hna kan nu kan pa hna bantukin rili sen a van cheu tiang khi van thu rih ko si van ngak rih si a langtlang van cuan rih si ti kha Joshua ram ah cun a ngah ti lo. Joshua ram ah cun an i thawh ve hau. Tlangbawi pawl an i thawh. An hnulei in dawng thong khat in zeiti mipi nih an zulh ve hna. Mipi ai thawh lomi an um maw? Um hlah. An dihlak an i thawh. Tlangbawi pawl nih Jordan tiva a lian tukmi kha duk an ke nih a van tan le cangka in kha Jordan tiva kha a cat e. A ca lawng si lo, cu tluk i ti nih a veimi a tang kha zei ti a ca kha van rel rih hmanh leiro te ah an kal e ti. Hallelujah. Leiro te an kal. Jordan tiva an kal. Kan chim lengmang lai caah khan detail in ka kal ti lai lo i Jordan tiva an tan. An ke bak nih a lamh le a cat. Khatlei ral an phan i kum 40 chung cuarpar tan lo lawng te an rak si kanak. Cuarpar an tan dih hna. Bawipa hmaiah dotla rimhmui an si ve nak hnga, cohlan an si ve nak hnga a rak apmi an si. Zei an ti rih cu zei an tuah khawn zeidah an tuah lanhtak puai an tuah ee ti. Ka uar tukmi cu lanhtak puai an tuah i kha ka kammi ram i thil chuak kha an ei thok ee ti. Cun le cangka cun zeidah a si? Van in zingchiar i a tlami mana kha a dih ee ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kum 40 chung zingzan van thawh i kha mana van kan char piak lo tiah char ah an i thawh i an char cuahmah mi kha kammi ram lanhtak puai an van thok le cangka in kammi ram i a chuakmi kha an van ei thok le cangka in van lei mana kha a dong ee ti. Jericho an tuknak te hna niruk chung dai tein holh loin nikhat chung daih hmanh a har ngai lai si ko ti. Niruk chung bak dai te i an va hel khawhmi kha uar cun um ve tak. Kan chim ṭhan te lai detail in. An i sarihnak ah voi sarih bak an hel i Kan nih Laimi cu a holh kho deuh paoh cu ka van ṭem piak hna kha hau men nga ti. Ni sarih chung, ni sarihnak ah voi sarih an van hel i Jericho hna an lakmi te hna. Ai khua an lak i an i chuahsualnak te hna. Gideon pawl nih an hlen hna i an i chuahsualnak te hna. Sihmanhsehlaw an hung tluknak in an hung thawh ṭhannak te hna. Bawipa hmai ah an i ngaihchih i an hung ṭhawnnak ṭhan te hna. Siangpahrang pahlei hnih hna an van teinak te hna. Jabin siangpahrang nih a hruai hna i hehchat tiah raltuk thiammi lawngte a thongthong in an rak bawhmi te hna. Ambush a tuahpi hna i heh an teinak te hna. Kammi ram kha Israel mi hna nih an co i an i cheuhnak te hna. Joshua ram kan hmuh tikah zeidah a si? Ral an tu. Kha nan nih vang kal ko law kan nih kan rak um lai ti lo. Kan tu lai tiah cun an tu. Kha hi kan i chuah sual cang han ti le an dihlak an i chuah sual. Teinak an hmuh le an i hrawm. Sunghnak an hmuh le an i hrawm. Ṭhu sawh lo. Joshua ram ah cun Israel mi hna an ṭhu sawh ti lo. A thiam lomi zong an hung thiam deuh cang. Raltuk a thiam lomi zong an thiam deuh chin lengmang lai. A tha thumi zong kha an ṭhawng chin lengmang lai. An kut an i samh lai. An ke an i samh lai. An thinlung an i samh lai. An taksa ai samh lai a fiang ko. Zeicah? Joshua ram ah cun dai tein um awk ṭha lo. Bawipa nih zeiti kha a kamhmi hna kha nan lamh si lai ti. A lamh huam lo paoh cu an nei lai lo tinak si. A lamh an huam lo paoh ahcun an nei lai lo tinak si. Nan lamhmi paoh ti an lamh le cangka anmah ta a canter, an lamh le cangka anmah ca a canter, anmah an lamh le cangka anmah ca a canter. Lamh lo in ah kan tuah piak ko Bawipa kan nangmah kan in rin hei tin sila an lamh lo caah khan anmah ta si kho lo. Nan lamhmi paoh kha ti sullam cu zeidah a si? Nangmah rimrim kha na ke na kar lai tinak si cu. Na ke na hlan lai tinak si, na na zo lai tinak si, na cawl ve hrimhrim lai tinak pei si cu. Joshua ram ah. Ule nau hna, Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a kan tlanh hnu in hin nangmah le keimah kan cawl ve hau cu. Kan cawl ve kan ti tikah hin kanmah cawl kan cawl lai ti peng ah khin kan ruah sual a si lo. Zeidah a si kha? Nanmah te nan cawl lo dingah bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna ti cu te. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna ti. Cu a pekmi hna cu Korin kuat khat a ngan 12 pasarih ah zeiti? Thlarau kan chung i a um kha phun khat khat in a lang cio hi cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si ti. Thiang Thlarau Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i a comi paohpaoh cu Thiang Thlarau pek kan si. Thiang Thlarau kan comi kha phun khat khat in a lang cio i a ti. A langhnak tette kha tette i a langhnak cu midang ca i ṭhatnak ding caah khan a si ti. Na thlarau comi kha midang soiselnak le midang zawnruah lonak le midang cung i hehchat ti i hehchat ti va phunhrannak lawng a si ahcun kha thlarau kha ruah deuh a hau. Pathian thiang thlarau taktak cu ti kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si e ti. Hallelujah. A me 25 zei ti ṭhan. Cucaah pum chungah hin i ṭhennak a um lo. A nge dangdang hna nih pakhat le pakhat zawn an i ruat rawn ruahnak an ngei. 26. Pum chung nge pakhat khat nih fahnak a in ahcun a dang nge vialte zong nih khan an rak inpi ve. Cun pakhat khat nih thangṭhatnak a hmuh ahcun a dang vialte zong an lawmhnak cu an rak i hrawm ve. Ai khua an tuk ah khan an i chuah sual. Joshua lawng ma ai chuah sual si lo. Israel mi dihlak an i chuah sual. Jericho an lak ah khan Joshua lawng nih maw credit a co si lo. An dihlak in credit an co. Zumtu hna hi Khrihfabu kan timi hi CEBC timi Khrihfabu khi si lo, Universal Khrihfabu timi cu Pathian ta a si. Cu chung i ai telmi hi nangmah le keimah hi a ṭengnge kan si. Cu a ṭengnge hna cu ti thangṭhatnak an i hrawm i ngaihchiatnak zong an i hrawm i thilrit zong an phurṭi i thil zaangte zong kha an i hrawmṭi. Lunglawmhnak an i hrawm, ngaihchiatnak an i hrawm. Cuti a kalmi kan si. Pathian mibu kan si. Joshua ram ah an cawl an cang i an cawlcanghnak khan an bu ning pimpe an cawl cu. Jesuh Khrih in nihin ah hin a kan tlanhmi Khrihfabu zumtu hna hi hmunkhat te ah a cawl ding kan si. Amen. 22 ah hin zeidah na bau? Na Khrihfabu ah hin na baunak tampi um men lai. Cu hlan ah nai remh a hau. Nai sersiam a hau. Thazaang na chuah ve hau. Thiang Thlarau na ka pekmi pahrang hi hi zawn ah ka hman ve lai tiah nai ap ve hau. Thiang Thlarau nih aan hruai ning in hehchat tiah na cawlcangh ve a hau. Amah hmai kawl bu tein kan kal ve kha a biapi taktakmi a si. Pumpak le a bu hi i seng tlai in a kan kalpi. Joshua pakhat lawng kha a lar lo. An mipi dihlak in an lar. Kannih zong hi pakhat tete in lar phung si lo ee. Khrihfabu taktak ahcun pakhat tete in lar phung si lo ee. Minung nih hin kan van lak tawn le dawh kan i larter tawn ko cu. Keimah lila zong kai tel ko. Nangmah lila zong nai tel men lai. Sinain Pathian nih a kan duhpiakmi taktak cu a Fapa Jesuh Khrih in a kan duhpiakmi taktak cu hmunkhat te ah kalṭi hna seh. Ka kammi thluachuah ah hin i hrawmṭi hna seh. Mathai ngan 28 18 20 va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va canter hna u ti. Rian ngan tuk an phawt hna, a kan phawt. Va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va canter hna u. Cuti kan ruah tikah khin lamhlat tuk ah kan ruah peng a si lo. Na pawng te ah khan an um. Na pawng te an um. Na chungkhar ah an um lai. Na pawng te an um lai. Na innpa na chakthlang ah an um lai. Na society an um lai. Na sianginn ah an um lai. Na rianṭuannak hmun ah an um lai. Na company ah an um lai. Ka zultu ah va canter hna u a ti. Rian ngan tuk a kan pek. Pahnihnak zeiti? Nan thilrit i chawng u ti. Galati ngan paruk pahnih. Pakhat le pakhat nan thilrit i chawng u, cucu Khrih nawlbia nan zulh a si ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Rian nganpi pahnih zumhnak in Thiang Thlarau bawmhnak in kar hlang u kan timi ah hin thil pahnih. Miphun vialte ka zultu ah canter. A zultu cantermi vialte kha pakhat le pakhat thilrit i chawn i lawmhnak i hrawm i ngaihchiatnak i hrawm ding kha a kan fialmi kan si. Joshua ram na phanh rih lo ahcun nangmah lawnglawng kha biapi ah nai chia ko lai. Nangmah lawnglawng kha biapi cem ah na chiah peng lai. Nangmah chung lawng kha biapi cem ah nai chiah peng lai. Nangmah tining lawng kha biapi cem ah na chiah peng lai. Joshua ram kan phat tu ahcun midang thlarau ca thla na cam deuh hrimhrim lai. Midang zawn na ruat deuh hrimhrim lai. Nangmah zawn nawk in midang zawn na ruat deuh lai. Na Khrihfabu na umnak ah hin oh ahodah a ngaihchia deuh, ahodah a thilrit deuh, ahodah phurhpi awk a um timi kha na ruat deuh lai. Cucu Joshua ram i kan hmanthlak cu si. U le nau hna, Jesuh Khrih in Pathian nih khuaruahhar thil lianngan a kan tuahpiak tikah zeiti tein dah kan nun lai timi cu a miphun hna an nunnak ah a kan cawnpiak peng. Sihmanhsehlaw cu cawnpiaknak ah khuaruahhar in a kan dirkamhtu Thiang Thlarau kan ngei. Cucu pei nihin ah hin biapi tuk ah chiah cu. Tahcun donghnak ah pakhatnak Egypt sal ah a tang rihmi, sual sal ah a tang rihmi, Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i a co rih lomi kan um ahcun hika biakinn chungah siseh, Lai bia na kan hrawm tiu chungah siseh, Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak na fian rih lo ahcun nihin hi fian caan bak a si. Zeitliang dah na fian lai? Atu ah hin thi bak ning law khamnak ka co lai ti bak in na chim ngam lai. Cu hlei fiannak um lo. Na chim sawhsawh tu ahcun ee phundang sinain. Nihin ah hin thi bak ning law khamnak ka co bak lai tiah nai fianmi te kha kan duh piakmi Pathian bia nih a kan duh piakmi cu si. Cacun Egypt saltang Jesuh Khrih khamtu le Bawipa a co lomi hna kan um sual cun nihin hi co caan si. Pahnihnak, a co ciami hi Moses ram ah tan khawh ngaingai a si. Moses ram ah tannak thil tampi um. Kan chim ṭhan te lai caan um ahcun sihmanhsehlaw pakhat te kan chimh hna lai. Moses ram ah tannak na hmelchunh pakhat cu na thluachuah ah nai lawmh pengmi te khi si. Fiang deuh ka chim si ahcun taksa thluachuah ah nai lawmh pengmi, taksa thluachuah lawng i nai lawmh pengmi kha si lai. Na dam lawng ah khan Bawipa na thangṭhat lai. Thluachuah nan inn nan ei nan din kong ah nan inn nan lo kong ah na tluan lawng khan Bawipa na thangṭhat lai. Na rian a tluan lawng khan Bawipa na thangṭhat lai. Moses ram tanmi hmelchunh a si kha lawng in na tan na, na thangṭhat ahcun khi lam thluan ah khin Joshua ram lei i na kalnak hmelchunh cu na zawt fah tik zongah khan Bawipa na thangṭhat ṭhih lai. Vanchiatnak, mualphonak, awlokchon vansannak na ton tik zong khan Bawipa na thangṭhat lai. Kan Khrihfabu ah kan i thei pah lengmang ko. Topinak tete ah kan i thei pah ko. Innchungkhar bia nan chim tikah khin kan i thei pah ko. Zei ram ah dah an nih chung hi an tan ti khi kan i thei pah ko. Anih nu anih pa hi khoi ram ah um ti khi kan i thei pah ko. Zeiindah nai theih khawh lai? Na tonmi thil kip cungah Jesuh Khrih lei i na hoihmi kha Joshua ram i na luh cu a si. Joshua ram ah ka cawl cuahmah ko hi, Joshua ram ah ral ka tu cuahmah ko hi ti nai fiannak cu khate kha si lai. Hallelujah. Zeicah cu pei Bawipa nih kan duh cu. A fapa lo chin lengmang ding ah hin aw nangmah na daithlan ning le na ṭhut sawhsawh ning in cu a ngah lo cu. Buh na ei lengmang mi buh kan ei lengmang mi pe kan cawnpiak khi khi buh khi khi buh a chuah khawhnak ding khan zeitindah tuah a si kha? A tlaici pei cin hmasat hau cu, a thlawhpiak pei hau cu, a zun pei hau cu, hehchat tiah va suk kha. A hawng pi lo man nih kan ei duh ṭung lo. Cucaah cun pei khi fa buh a chuah khawhnak ding ah khin heh facang va suk lengmang hau cu, seh in kan suk cu te. Cun fangfak in kan ei maw? Ei hlah e. Khi pin ah khin pei kan chumh rih cu. Kan chumh hmanh ah khin ṭha tein chumh a hau cu te. Cetlet tlur kan chumh ahcun ahohmanh nih kan ei duh ṭung lo. Buh ṭha te i kan ei khawhnak dingah a step tampi a um, a dot tampi a um bantuk te khi Bawipa nih a kan duhpiak cu. Joshua ram i a kan luhter duhnak a chan cu khi khi si. Joshua ram ah khin lut hna seh law sersiam hna ning law hehchat tiah khuai awk simi khuai hna ning law hehchat tiah ka fapa lo chin lengmang ding in ser hna ning ti pe kan duh cu. Hallelujah. Kha caah kan pei zumhnak a kan pek cu. Kha caah kan pei bawmtu Thiang Thlarau a kan pek cu. Kha nunnak tein kum thong hnih le kum 22 kan lut lai. Joshua ram ah a lut lomi kan um ahcun nihin ni kan luh caan si lai. Amen. Joshua ram ah kan lut lai i kan i ton tiang amah ram ah kan um lai. Hallelujah. Ral tuk awk ummi vialte kan tuk dih lai. Taksa ram, thinlung ram, thlarau ram ah ral tuk awk ummi vialte kan tuk lai. Tei awk vialte kan tei lai. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi si. A dot tampi in cu ahcun phanh ding a kan duh. Cacun pei hi mi thar hi ti Kolos chungah cun a fapa lo chin lengmang dingah nifate in thar chuah lengmang a hau e ti cu. Kha chung kha Joshua ram cu si. U le nau hna, Moses ram in Joshua ram ah kan i cheh ding le Joshua ram ah heh ral kan tuk ding hi nang le kei kan rian a si. Cucu nihin kan thawngṭha si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.